Peue tujuan ibadah puasa? Pakon neuikot puasa bak buleuen puasa? Keuneuk mita pahala atawa keuneuk mita peungampunan Allah? Pastikan motivasi nyang beutôi. Buleuen puasa nakeuh watée nyang istimewa bagi ureuëng muslim. Tapuasa dan tapeutoe droe ngon Po teu Allah. Peu kheueh ngon puasa dan amai nyang le nyang jeuet keu jaminan tanyoe tamong syeuruga? Hana meusidroe pih nyang seulamat meunyoe ngon ibadah puasa atawa amai nyang le. Tanyoe lam donya nyoe ka lam dosa, kutok, dan hana gleh até. Geutanyoe hana seulamat meunyoe taandalkan useuha droe keudroe. Na saboh hai nyang jeuet puasa geutanyoe istimewa sibagoe ureuëng mukmin. Nyan kheueh, beutamita dan tateurimong rahmat Allah, meurumpok keupastian ampunan dari Po teu Allah ateueh dosa geutanyoe. Allah geubicara supaya ngat diikot lé manusia, nyan kheueh meulalu Isa Almaseh. Isa nakeuh rahmat Allah bagi bansigom donya, sibagoe tanda alam seumeusta. Pakon? Kareuna Allah geubi Isa Almaseh sibagoe peurantara manusia ngon Po teu Allah, dan sibagoe keureubeuen peunghapôh dosa geutanyoe, supaya manusia ngat gleh dan toe keulayi ngon Po teu Allah. Feureuman Allah, teuma meulalu Isa mantong manusia teupeuseulamat. Seubab, ban saboh donya lamkawan manusia hana meusidroe ureuëng laén nyang meuteumé keukuasaan nibak Po teu Allah keu geupeuseulamat geutanyoe. Ibadah droeneueh akan istimewa watée droeneueh geuteurimong ampunan dari Po teu Allah dan keuseulamatan dari Allah. Jak syedara tameuiman dan taikot Isa Almaseh bak saát nyoe. Neubaca doá nyoe beuh, "Ya Allah, bak saát nyoe ulôn meuiman dan lôn peucaya keu Isa Almaseh sibagoe Junjungan dan Juru Seulamat udeb lôn. Amin."